Mai ni mataqu e drodro yauyau. O ni nanumi iko, ko tu taudua mai noqu itau. Tala drodro na bula, veiqiriti ena veisiga. Cokai drauna, dodomo na kena kamikamica. Au kune vakacegu, kiri me rogoca na domo. Oti na galili kei na oca ni qaravi tavi. Vaka ga meu tutuvi taki ena vulai vatamata. Se toba maravu, me bau lai vakaruku kina. Oti e va na vula, tekivu me sa mai veiveisau. O nomu itovo, au lomani nomu ivakarau. Na kemu italanoa, vuka lesu tale mai vei au. Ni ko sala sa voli, koro laki noqu bula marau. E vei na dina, e vei nomu dau lomani au. Sa lusi mate wale, noqu gauna na noqu iyau. Au tekiduru, kau raica ke tu e lala. Kau nanuma lesu, nona kaya noqu wainimata. Oqo beka na dina, tarogi ko vakavica kina. Ko qai cakitaka mai noqu wale na isamu dina. Oqo beka na dina, tarogi ko vakavica kina. Ko qai cakitaka mai noqu wale na isamu dina. Oqo beka na dina, tarogi ko vakavica kina. Ko qai cakitaka mai noqu wale na isamu dina. Voqa na Domo e solia se Uluila Keba, kei ratou na matasere The West Fiji, vo e 17 na miniti me 5 na kaloko. E oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai wiliki tiko yani na yacamuni ena keresere ena Viti FM Sulu na Belo, ena veitokoni vinaka ni Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. All right, healthy people. Scoop and pour. Scoop and pour. Again now. Scoop and pour. Stir it round and round. That's right. Round and round. One more time. Round and round. Let's go. Now hold it up. One, two, three, and drink. High in calcium with vitamins A and D, FMF full cream milk powder is a healthy, tasty, creamy milk flavor for all occasions. Open up a pack and enjoy the flavor of fresh milk instantly. FMF full cream instant milk powder. Ooh la la. Go for gold, go Fiji, go. Toso Fiji, toso. Vakayagataka e 75 na dola se sivia mo volia rawa kina e dua na polo ni raka ena 10 wale ga na dola. Toso Viti toso kei RB Patel. Go for gold, go Fiji, go. Toso Viti toso. Vakayagataka e 75 na dola se sivia mo volia rawa kina e dua na polo ni raka ena 10 wale ga na dola. Toso Viti toso kei RB Patel. RB Patel. Save money, save time, great range. Tatadrataka tu me veisautaki beka na irairai ni nomu loma ni vale qai leqataka na isau ni iyaya? Vei Vinod Patel High Purchase sa tu vakarau me na vukei iko ena kena voli na iyaya ni vale mai na iboro, cina kei na vuqa tale. Sega ni na lavaki mo na sauma e dua na ivakadei ena loma ni tolu na yabaki, ka rawa mada ga ni wasea na nomu sausaumi ena loma ni tolu na yabaki. Siko yani ena dua na tabana nei Vinod Patel me dua na nomu quotation, sa rawa sara ni o tauri iyaya nikua. Build, renovate, extend or upgrade your home with Vinod Patel High Purchase. At Vinod Patel, for your complete home and building. Telecom's fiber to the home. Vakayagataka na internet ena gauna cava ga ko sega ni tatao, totolo, ka veiraici kiratou na nomu vuvale mai vanua tani ena makare kei na savasava ni veitaratara. Vei Telecom's fiber to the home, e toso vata kei iko na nomu internet. Marautaka ni o sema mai ena vale ena veiqaravi ka totolo duadua. Sega tale na wawa, sega tale na vosa kudrukudru. Download mai na internet ka vakauta na file ena kena levu cava ga. Sign up nikua mo vakadinadinataka. Ena kena itukutuku matata, qirita na 112233 se email ina contactus@telecomfiji.com.fj. E tiko na veikalavaki. Vinaka, tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere ena yakavi nikua na Viti FM, Suru na Belo, bula vinaka tinai Aliki Taria, sema sara tiko mai na Coca Place mai Kinoya. Ratou nanumi tale tiko ga kina na gone o Aliki Taria, o Amelia Naivalarua vata kei Ratu Apolosa. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua. Lote Naikasewa, bula vinaka Pauliasi Kurucivi, cola vina, Seraseini Turaga, bula vinaka, qo ga e Vutia mai Rewa, Unaisi Tupou, bula vinaka Mike, qo ga e Naiyalayala mai Taveuni. Matai Tini Vota, vakanuinui vinaka tu yani na qaravi tavi e Cuvu, Sigatoka, Tomasi Tokalauvere, sere ka tarava qori me qai nanumi kina na lewe ni koro kece sara e Vuta Nairai. Vakabula tale tu ga yani vei Eparama Masilagi, Bole na ka dina, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina na lewe ni koro kece e Naga, Nadrau, Colo kei Navosa, lutu toka na lutu toka beka na liliwa ena gauna oqo. Bula vinaka Inoke Rokoviti, bula re Mike Lyndhurst ga qo, me qai nanumi tale tu ga na sere qo, Malo Bula Tau, Tevita Soro, Vili Wavere, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, turaga mataqali ena yakavi nikua. SK Nailevu, bula vinaka Mike, qo ga e Rokobili, Walu Bay, sere ka tarava me qai nanumi kina vei iratou kece sara na boys ni Cans Holding, o Samu ga qo. Lavenia Cakacaka, me qai nanumi tiko na lewe ni koro kece sara ena Vurevure, Waimaro, Naitasiri, kei ira na lewe ni koro kece sara mai Muamua, Vanuabalavu, mai na Yatu Lau. Sa nuitaki ni voqa vakayawa tiko yani na veivakamarautaki ena yakavi nikua. Sivia Ramada. Au sa vakabula tu yani ena loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi o vodo tiko kina qori, se na lori cava ga iko vodo tiko kina qori, iko sarasara tiko mai ena nomu talevoni ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Sa suka na cakacaka, sa qai tiko i vale. Au sa vakanuinui vinaka tu yani ena nomu iqaiqai lesu ki vale ni sa mai cava e dua tale na siga ni cakacaka. Ni bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabutui vakayakavi ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu tale ga na vuli ragone. Ni sa suka mai na vuli, ni sa tiko qori i vale. Kevaka o dua na gone vuli, o se cacawiriwiri tiko na loma ni siti levu ko Suva, se Nausori, se Ra, se Vara, se vei ga na vanua o cacawiriwiri tiko kina qori, totolo sara i vale. Domodratou totoka na matasere na, domodratou totoka na matasere na Cagi Mudre ni Delai Ravoravo. Sivi yara me yara me yacova sara mada na kena yalayala, me qai macala sara mada o cei e soro, o vulagi se itaukei ni koro. Sa vo e 50. A vo e 10 na miniti me 5 na kaloko ena Viti FM. Ia, e dua ga na scoop. Sa dua vakadinadina dina o iko, Mini. Dua tale na scoop kerekere. Wele tiko, sa scoop ga mai o iko. Mai scoop. Oi, daru sa scoop vata ga. Scoops Premium Ice Cream. Caka ga ena noda vanua. Va na kena veimataqali flavor ka rawa ni o raica ena veisitoa o voleka kina. Rauta vinaka me gunuvi ena gauna ni soqo se vuvale. Scoops Premium Ice Cream. Tovolea sara e dua nikua. E veivotayaka ko Ashabai. Wow! Total Energies Prepaid Club Card. Card ni cava qo? Iko kila ni rawa ni musu e 2 na sede na veiyadua na lita ena nomu vakatau i wai kei Total Energies Prepaid Club Card, ke o vakayagataka na card qo? Io, e? 2 na sede ena musu ena veiyadua na lita na waiwai. Ia kevaka wale ga e tiko na nomu Total Energies Prepaid Club Card. Qiri ena tabana ni Total Energies Club Card ena 3229263 se 9984237. E tiko na veika e lavaki. Siko ena totalenergies.com.fj ena kena itukutuku matata. O sa vakarau? Vodafone 30th biggest birthday. Mai marautaka vata kei Vodafone na Vodafone Music Fest ena Albert Park e Suva. Mai na Vakarauwai ni macawa oqo ena 12 na kaloko kei na veimama na 7 ena bogi. Qai sega ni saumi na icurucuru. Makataka ena nomu ivola ni vula mo na kakua ni ko na calata e vuqa na veivakamarautaki mai vei ira na daunivucu rogo ena noda vanua. Vodafone Music Fest, mo kua ni calata. E veitokoni kina na Viti FM. Vinaka tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Tomasi Tokalauvere, sema sara tiko mai na lewe ni koro kece sara mai Vutuna, mai Nairai, mera nanumi na sere. Torika Rokovesu, Balai na Siga, bula vinaka naita. Kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina o Taraivini, o Nemani kei Tina i Jerry ena Kuriwai Noco ga qo. Bula vinaka tale ga na veinanumi ena sere vei iratou na taravale tiko qo e Simla mai Lautoka, Aproso Sailasa kei Te Soro. Marika Wainiqeqe, sere qori me qai nanumi kina o Navnish vata kei Marika. Sena Qalolo, bula re Maikeli, veinanumi tiko na sere qori vei keitou na veiganeni, o Kaia, o Rusila vata kei Sena, qo ga e Tovata. Bula vinaka Bui Peli, bula, sa loloma sara tu yani na Waibau Farm. Vinaka vakalevu sara Bui Peli na sema tiko mai Waibau Farm ena yakavi edai. Waisake Cabe, bula, sema tiko yani qo e Waivou mai Rewa. Susana Adi, bula vinaka, Delai na Vesi ga qo, me qai nanumi tiko kina o Manasa, Elena, Asinati, o Vaseva kei Seni. Bula vinaka Lusia Tinai, bula vinaka, sema sara tiko mai na lewe ni koro kece mai Delasui, ni sa bula vinaka. Vini Temumu Koroi Waqalevu, Torika Rovesu, Balai na Siga, na qai laga yani vei kemudou na matasere ni Milamila na Koli. Bula vinaka Inoke Rokoviti, votai tiko na sere qori vei ira kece na gone ni Dreketi kei na gone ni Vakativa ena vanua ni cakacaka. Bula vinaka Tinai Aliki Taria, kerea tiko na sere na Lot 19 Coca Place e Kinoya, o Liki, o Mia, o Apoloso, o Francis, o Luse vata kei Pita. Bula vinaka Boe Sisi, bula re Mike Thomas e Tokalauvere, ni bula vinaka tale na wekaqu mai na loma ni koro vakaturaga mai Vutuna, mai Nairai. Sa vo e 6 na miniti me 5 na kaloko. Sa na cava tale ga kei na noda veinanumi tiko ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Vosota kevaka au sega ni wilika yani na yacamu. Ia na sere qo eda sa na nanumi kece kina na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Bogi ni vude na bogi edai. Taki mada vakasisinai. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, ni kalougata, ni sa moce. Qai share-taka na video qo vei ira na nomu friends.